vamos a hacer una manualidad Play-Doh y vamos a hacer un helado. Para esto necesitamos Play-Doh amarillo, verde, roja, azul, rosada, una maquinita de estas, cuchillo y estos conitos de helado Play-Doh. Empecemos. Primero vamos a jalar el Play-Doh azul para hacer la bola del helado. Primero hacemos la bola. Ya que tenemos la bola, jalamos un conito Play-Doh, uno de estos, y ponemos la bolita en el conito. Ahora para nuestro helado Play-Doh vamos a necesitar una jaleíta de color rojo. Vamos a utilizar solo un poquito. Ahora la vamos a aplastar y darle la forma de la jalea. Ahí está. Ahora que ya tiene la forma, la vamos a poner encima. Ahí está. Ahora que ya quedó, vamos a hacerle unos anillos para ponerle encima. Entonces vamos a jalar el Play-Doh amarillo. Vamos a utilizar solo un poquito. Y vamos a hacer una tirita delgada. Y con el cuchillo vamos a separar hacia las partes pequeñas. Así. Y con cada pedacito lo vamos aplanando para que quede como una lista. Y así lo vamos haciendo con todos los colores. Ya que terminamos nuestros anillos, es hora de colocarlos en nuestro helado. Tratamos de colocar solo poquitos. Ahora vamos a poner esto. Ahora vamos a poner los verdes.
por último los rosados. Ahora ya que terminamos de adornarlo, vamos a hacer una sombrita. Para esto vamos a necesitar la máquina de smoothies. Vamos a hacer una sombrita como adorno utilizando este molde. La ponemos aquí. Lo sacamos y le quitamos lo sobrante. Y aquí queda nuestra sombrita. Para esto vamos a necesitar poner un palito en medio. Y lo ponemos aquí, cruzado. Y así es como queda nuestro ladito.